dungx dungx dungx. 1 2 2 1 4 1. Ih muonz yie mbuo zoux zeih maaz. Zoux zeih maaz daaih yie mbuo nongc zoux gong. Mv baac chắc cũng khoai mapv banh aqv. Đây kha. Naaiv mv kuaaiv se mapv banh. Maaz. Maaih mienh gix jienv maaz. Naaiv mbuo cingx dongh buatc maaz nqorngv naaiv orqc. Naaiv fai aqc yie duqv diuh naaiv. Diuh se 2 dienx 2 maqv. I zinh i maaz. Ciev janx zoux duqv yietc norm hnangv. Naaiv, norm diuh dienx. Naaiv mapv banh naaiv. Mapv mv nangc zien orqc. Mborqv daaih naaiv. Mborqv daaih za'gengh buatc zengv maaz naaiv orqc. Maaz nqorngv naaiv, zaux naaiv. Nqorngv naaiv, zaux naaiv. Deix se zoux zeih maaz. Duqv zien. Mbuo buatc zengv ninh nyei nqorngv naaiv, ninh nyei zaux naaiv. O, naaiv lorqc, zien zien nyei. Naaiv maaih zengv mienh naaiv, mienh nyei nqorngv naaiv gix zengv naaiv. Yietc zieqv zaux, i zieqv, buo zieqv, bei zieqv. Naaiv maaih maaz dueiv haic naaiv. Nor maaih maaz m'normh haic. Nor maaih zengv ba'zing naaiv. Naaiv ninh nyei nzuih baengc naaiv orqc, maaz naaiv. O, da'mienh gix zengv naaiv. Naaiv se mbuo heuc zoux mapv banh oc, mbuo mienh muoz. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc norm video nyei nor mbuo tengx yie like, share daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc hiuv duqv mbuo naaiv Iu-Mienh nyei mapv banh se dongh hnangv nor deix. Yietc dauh, i dauh, buo dauh, bei dauh, biaa dauh, guqv dauh. Hnangv nor deix mbuo oix zoux duqv hnangv deix naaiv, se mbuo buov nqaauv daaih. Ziux diqv dien daaih bun mbuo mangc. Naaiv nor, mbuo zoux buov nqaauv daaih se zorqv wuov a'cangv wuov mapv banh daaih, mbuo hnangv deix suotv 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 daaih an zingh. Hnangv naaiv fai aengx zorqv a'cangv wuov deix mangc gaax mapv zien deix. Mv buatc. Naaiv haiz guai zien aqv. Maaih zien aqv. Duqv deix naaiv lorqc. Deix se zeih maaz oc. Gunv daaih njang hnoi nongc zoux gong. Nor yie ziux diqv dien daaih bun mbuo. Dorngh, ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv. Bun mbuo hiuv duqv se mv deix se heuc zoux zeqc maaz orqc. Mbuo se nongc naaiv oc. Nongc naaiv zoux daaih. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei nor mbuo like, share bun caux mienh muoz deix mangc oc. Bun mbuo, mbuo Iu-Mienh mbuo hiuv duqv, duqv buatc norm video liuz se mbuo hiuv duqv se mbuo Iu-Mienh mbuo oix zuqc fungc gorngv zungv oix zuqc qiemx zuqc nongc orqc. Deix se i zinh i maaz. I zinh i maaz. Yietc nqunc. I zinh i maaz yietc nqunc, yietc zinh yietc maaz i nqunc, bei zinh bei maaz yietc nqunc. Yietc dorngh hnangv deix. Naaiv maaih bei nqunc oc. Hnangv nor nor se, hnangv nor naaiv mbuo mangc zengv, naaiv se i zinh i maaz yietc nqunc aqv. Nor naaiv aengx caux zengv ndau, naaiv se yietc zinh yietc maaz se duqv deix i nqunc. Aengx taux nor hitv mbuo buatc hlo hlo naaiv se, naaiv oc, beiv duqv mangc duqv cien cien. Hlo hlo naaiv se bei zinh bei maaz yietc nqunc, duqv yietc dorngh naaiv. Hnangv nor deix oc. Zinh dorngh nqunc. Hnangv naaic bun mingh nyei ni. Yie ganh naaiv duqv i zinh i maaz. Ninh nor mbuo mv duqv gaengh heuc yie oc. Yie zinh dorng live stream duqv nyei. Dangh live stream jangx mbuo heuc yie nqa'haav. Hitv naaiv meih mbuo heuc yie nor yie live stream mv duqv bun meih mbuo mangc. Dongh yie mbuo zoux jangx deix hnangv. Ziux diqv dien hnangv oc. Laengz zingh mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc norm video. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nor mbuo siev zengv like, share bun caux mienh muoz deix duqv mangc oc. Naaiv yie mbuo zoux naaiv, zoux jangx aqv. Hnangv nor deix hnangv oc, mbuoqc naaiv hnangv. Deix haaix zanc maaih haaix nyungc, ziux haaix nyungc nor yie daaih aengx like bun mbuo kaaix mienh muoz mangc. Ih muonz naaiv yie mbuo zoux deix zeiz maaz naaiv. Hnangv nor hnangv oc. Bye bye. Naaiv se maaz bieqc loh. Nziang hnoi yie mbuo zoux gong oc. Nziang hnoi yie mbuo zoux gong. Duqv hnangv nor hnangv oc, mbuo naaiv hnangv, yie mbuo zoux jangx aqv, yie mbuo zungv bieqc mbu'ndongx aqv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv like, aengx share bun camv mienh muoz deix mangc oc. Laengz zingh camv. Naaiv zeiz maaz naaiv. Nor se matc banv naaiv. Maiv gaengh jangx. Duqv hnangv nor hnangv oc.